عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. واجعل صدقتك كف الأذى، فإنك لا تتصدق بشيء أفضل منه، ولا تصوم بشيء أزكى منه. فإذا علمت أن جانب الاجتناب أولى بالرعاية والاجتهاد فيه، فإن حصل لك الشطران جميعا، الاكتساب والاجتناب، فقد استكمل أمرك وحصل مرادك، وقد سلمت وغنمت. وإن لم تبلغ إلا إلى أحدهما فليكن ذلك جانب الاجتناب، فتسلم إن لم تغنم، وإلا خسرت الشطرين جميعا. وما ينفعك قيام الليل وتعبه، ثم تحبطه بإرادة واحدة. Dan jadikan olehmu akan sedekahmu akan menahan menyakiti. Maka sesungguhnya kamu itu tidak kamu bersedekah dengan sesuatu yang lebih afdal daripadanya menahan menyakiti. ولا تصوم بشيء, dan tidak kamu berpuasa dengan sesuatu yang lebih bersih daripadanya diam. Jadi likot kheun sidroe abet bagi Yunus alaihi salam bahwa na manusia nyang neupeugala lé Allah Subhanahu wa Taala sembahyang. Na manusia nyang neupeugala lé Allah Taala untuk berpuasa. Na manusia nyang neupeugala lé Allah Taala untuk bersedekah. Ureuëng nyang neupeugala untuk sembahyang nyan hana geuutamakan ibadat nyang laén. Ureuëng nyang neupeugala puasa hana neuutamakan ibadat nyang laén selain pada puasa. Meunan cit ureuëng nyang galak meuseudeukah hana ibadat laén nyang leubeh geuutamakan. Kemudian geutafsir, sembahyang nyan deungon sabar di ateueh kesempitan dan berserah diri kepada urusan Allah. Hal nyang geutafsirkan puasa dengan diam daripada segala sesuatu kejahatan. Hal nyang geutafsirkan, ya, nyang tabaca meulayu geutafsirkan sedekah, yaitu dengan menahan menyakiti. Menahan menyakiti ureuëng laén atau menzalimi terhadap makhluk yang lain. Alasan jih, karena hana sedekah nyang leubeh aula daripada menahan menyakiti. Jadi, theun droe hana menyakiti ureuëng laén, nyan adalah sedekah nyang paleng afdal. Dan inan bertanda bahwa sedekah nyan hana terkhusus pada harta, hana terkhusus ngon péng. Hana menyakiti ureuëng laén, nyan sedekah, dan nyan sedekah nyang paleng afdal. Alheuh nyan puasa. Hana puasa nyang leubeh beureuséh daripada puasa lidah, daripada berbicara. Puasa pruet, ya, nyan hana brat, hana hék. Tapi puasa anggota-anggota nyang laén, puasa mata, puasa geulinyueng, puasa lidah, puasa gaki, nyan leubeh brat daripada puasa pruet. Dan di antara puasa-puasa nyang paling beureuséh, itulah puasa lidah daripada segala haba-haba nyang jahat atau daripada haba nyang hana berfaedah. فإذا علمت, maka apabila telah engkau ketahui akan bahwa sungguh pihak menjauhi itu lebih aula dengan memelihara dan dengan bersungguh-sungguh padanya pihak. Nyan faizan, bèk faiza. Faizan. Atau geuai dalam. Geuai dalam faiza, ai iza kanal amru kadzalik. Alimta geujaweueb. Hanjeuet faiza alimta, alimta nyang pih syarat, nyang nampak jaweueb. Faiza alimta, maka apabila adalah urusan seperti demikian, di dalam, niscaya kamu ketahui akan bahwa sungguh pihak menjauhi itu lebih aula dengan memelihara dan bersungguh-sungguh padanya. Nyang takheun faizan, maka ketika itu kamu ketahui akan bahwa sungguh pihak menjauhi itu lebih aula dengan riayah dan ijtihad. Ya. Faizan ketika itu, ketika itu peue, ketika itu lagèe pembahasan di likot. Tateupeue lah lé geutanyoe bahwa menjauhi larangan nyan leubeh aula dengan dipelihara dan tameusungguh-sungguh ketimbang daripada melaksanakan perintah tapi tidak menjauhi larangan. Nyang keujeuet, ya, sebahagian daripada ureuëng-ureuëng nyang ka arif, nyang geumeuhabéh-habéh, yaitu meninggalkan larangan. Larangan nyang geumaksud, yaitu larangan-larangan nyang kon hareuem. Nyang larangan hareuem nyan ka meusti barangkasoe wajéb tinggalkan. Tapi larangan nyang geumeuhabéh-habéh, termasuk larangan terhadap atra nyang meukrôh, larangan karena meukrôh, larangan terhadap berlebihan pada nyang mubah, larangan pada sesuatu nyang hana faedah. Jadi, fa in hasala laka syatrani jami'an, al-iktisab wal ijtinab, faqad istakmala amruka wa hasala muraduka. Maka jika hasil bagi kamu oleh dua boh juzuk hal keadaan sekalian, teuh dua boh juzuk, iktisab, melakukan taat, wal ijtinab, dan menjauhi larangan, maka niscaya sungguh sempurnalah urusanmu dan sungguh hasillah maksudmu. Wa qad salimta, dan sungguh selamatlah kamu, wa ghanimta, dan menanglah kamu. Meusé tateukeudi ék tapeuna bandua macam. Peue teuma bandua macam? Peurintah tapeubuet, ubena peurintah tapeubuet, ubena larangan tatinggalkan. Nyan berarti ka sempurna urusan dan ka hasé maksud dan geutanyoe ka meunang. Peurintah wajéb, peurintah sunat tapeubuet, larangan, ya, seluruhnya, larangan hareuem, larangan makruh, larangan terhadap berlebihan dengan yang mubah juga tatinggalkan. Nyan berarti ka trok maksud. Nyan geutanyoe ka geuanggap ureuëng nyang meunang. Wa illam tablugh illa ila ahadihima, dan jika tidak sampailah kamu kecuali kepada salah satu keduanya, maka hendak adalah demikian itu pihak menjauhi. Maka hendak adalah demikian salah satu itu pihak menjauhi larangan. Maksudnya teukeudi teuh han ék tapeubuet ubena peurintah, han ék tatinggai ubena larangan. Ya. Nyang ék tapeubuet itu nyang wajéb-wajéb tu. Nyang sunat-sunat han ék tapeubuet. Peurintah nyang ék tapeubuet, peurintah wajéb. Peurintah sunat han ék tapeubuet. Nyan peue kheun pihak nyang salah satu nyan nyang geuyue usahakan, nyang geuyue peuna bak geutanyoe, yaitu pihak menjauhi. Peubuet nyang wajéb-wajéb, jauhi seluruh larangan. Ya. Meunyoe nyang paleng sempurna, ya, iktisab dan ijtinab. Ubena peurintah wajéb dan sunat lakukan, ubena larangan hareuem dan nyang kon hareuem tinggalkan. Meuseuti teukeudi han ék meunan, ka kheueh utamakan, lakukan segala yang wajib-wajib dan tinggalkan seluruh larangan. Nyan ban. Fataslam, maka selamatlah kamu. Illam taghnam, jika tidak, menanglah kamu. Teukeudi hana mendapatkan kemenangan, tapi geutanyoe selamat. Ya, meunyoe tapeubuet nyang wajéb-wajéb, tatinggalkan seluruh larangan, nyan insya Allah geutanyoe selamat. Jika tidak menang. Jika tidak menang, tapi geutanyoe selamat. Hana binasa. Tapi, meunyoe kon meunan, ya, binasa. Wa illa khasirta syatraini jami'an. Dan jika tidak, rugilah kamu akan dua juzuk hal keadaan sekalian. Meuseuti teukeudi geutanyoe taat tapeubuet, tapi maksiat hana tatinggalkan. Nyan jika tidak, ya. Nyan bandua roh. Ya. Peurintah tapeubuet, tapi hana tatinggalkan maksiat. Nyan atra-atra nyang ka tapeubuet nyan hana makna. Rugoe bandua boh pihak. Pihak iktisab rugoe, pihak ijtinab pun, nah, rugoe. Hai meuteun na tapeubuet ibadat, mupat hana tateun. Ka habéh ibadat nyan. Ibadat na tapeubuet, dengki hana tateun. Ka habéh ibadat. Ya? Ibadat tapeubuet, ria hana tateun. Kan habéh cit ibadat nyan. Ya. Tapi, meunyoe tapeubuet nyang wajéb-wajéb, ubena larangan tateun mandum. Nyan nyang wajéb-wajéb nyang ka tapeubuet nyan seulamat. Hana rugoe. Hana tajok ibadat geutanyoe keu gob, hana tapeubinasa ibadat, dan hana tapeugagal ibadat. Meunyoe taibadat na tamupat pih na, nyan ibadat geutanyoe keu gob. Taibadat na dengki pih na, nyan ibadat nyan ka tapeubinasa. Ibadat na ria pih na, nyan gagal ibadat geutanyoe. Hana sapeue na tinggai. Larangan, segala larangan. Larangan terhadap hareuem, larangan terhadap makruh, larangan terhadap sesuatu yang hana berfaedah. Larangan terhadap berlebihan dengan atra nyang mubah, dan larangan daripada atra-atra nyang hana penting. Hah? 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 Bék makruh mantong. Nggih? Watée ureuëng hana geuijtinab, watée ureuëng hana geulakukan ijtinab, hana menjauhi daripada larangan. Nyan sama dengan kan maksiat geubuet. Makruh geubuet. Berlebihan bak mubah geupeubuet. Nyang hana faedah geupeubuet. Nyan talo ibadat jih. Mubah, mupat larangan yang mesti. Geularang perbuatan yang mesti, secara mesti. Makruh geularang perbuatan, tapi hana mesti. Mubah geularang untuk meuadab. Ya, bah. Lheueh nyan, geularang daripada atra-atra nyang hana penting, supaya bék jatuh geutanyoe di dalam buet-buet nyang berbahaya. Nyan ubena larangan-larangan nyan peubuet mandum. Ya. Mana ada peubuet pun, tatinggalkan mandum. Eh? Bahkan bela tapeugah ngon atra larangan nyang mubah mantong, tingkat hana tatinggalkan larangan nyang hareuem. Ya. Han sabe cit ngon ibadat nyang tapeubuet. Ibadat tapeubuet atra nyang hareuem hana tatinggalkan. Ngon nyan mantong han imbang, ka le ilho ngon irot. Meunyoe ibadat nyang tapeubuet nyan ibarat peue kheun atra nyang irot. Ya. Taturah keubeue nyan naleueng nyang irot. Maksiat nyan naleueng nyang ilho. Ureuëng geupeubuet taat, geupeubuet maksiat, nyan le ilho ngon irot. Nyan meunan bandingan jih. Hana tinggai. Laén, meunyoe até geutanyoe kan geularang sibuk até deungon seulaén Allah. Nyan ureuëng nyang sibuk até geuhnyan deungon Allah, nyan hana bandeng deungon ureuëng nyang sibuk badan deungon ibadat. Ureuëng sibuk até geuhnyan deungon Allah, makna jih peue lam até geuhnyan hana seulaén Allah. Tabandeng deungon ureuëng nyang hana sibuk badan seulaén ngon ibadat. Nyan soe rayeuk? Rayeuk ureuëng nyang na até. Nyan bah. Karena jih ibadat batin. Nyang ngon tuboh ibadat lahé. Na ibadat batin, ubé dhoi po leubeh rayeuk tabandeng deungon ibadat zahé ubé gunong. Ya, nah. Maka takalon ureuëng-ureuëng nyang arif, secara lahé hana sibuk that ngon ibadat. Hana le that ibadat gata tabileueng. Pakon? Karena ureuëng nyan nyang diutamakan adalah amal até. Ayub. Nah. Wa min huna qala Wahb bin Munabbih. Dan dari sini, karena ini katalah Wahab bin Munabbih. Peue neukheun ajma'atil hukama ala anna ra'sal hikmatis sumtu ai anis su'i. Ijma'lah para hukama di ateueh bahwa sungguh ulée hikmah itu diam daripada kejahatan. Para hukama, orang-orang bijak, ijma, sepakat bahwa pang ulée hikmah terjadi jih, yaitu di saat ureuëng mampu diam daripada kejahatan. Qalal Alamah Ibnu Hajar, hatta anil mubah. Berkatalah Alamah Ibnu Hajar, sehingga diam daripada yang mubah. Ya. Jadi jahat nyan, su' nyan, roh hareuem dan roh mubah. Diam daripada kejahatan. Baik kejahatan itu diharamkan atau kejahatan itu mubah. Nyan, bah. Diam daripada kejahatan dan diam daripada yang mubah. Nyan pang ulée hikmah. Nyang hareuem hana tapeugah. Nyang hana hareuem, hana pahala pun hana peugah. Nyan pang ulée. Pang ulée untuk mendapatkan hikmah. Hikmah, na makna jih ilmu nafi', ilmu yang bermanfaat. Na makna hikmah, yaitu pengetahuan terhadap hal-hal yang akan datang. Sehingga hakim geumaknai ureuëng nyang haba geuhnyan sesuai dengan kenyataan. Pakon trok bak mubah? Li'annahu rubbama adda ila muharramin au makruhin. Karena sesungguhnya yang mubah itu terkadang-kadang membawa ia kepada yang diharamkan atau yang dimakruhkan. Meunyoe tapeugah atra nyang mubah, nyan ka teuhah pintoe untuk makruh atau untuk hareuem. Phon-phon mulai ngon haba mubah, dudoe makruh. Nah, nasihat lheueh nyan ka hareuem. Kan biasa meunan. Ya? Ya, biasa meunan nyan. Phon-phon mubah. Pane neuwoe, lôn woe inan. Nyan ka mubah dah. Peue cara? Khauri. Nah, mantong mubah. Bak soe? Bak si pulan. Kamoe droe kon undang kok. Keurai droe tangan ngaji. Ya. Nyan sangka na ureuëng bupék droe kon ngaji. Ya, kan? Ya. Memang na kutanyong droe keunoe Teungku Pulan hana ka lheueh geujak. Hana lom. Na undangan. Nah, itu, oh, kutanyong meunan. Sangka nyoe ka peugah. Nyan meunaju. Ya, ka keudeh lam hareuem, lam mubah. Mulai phon bak mubah, pane neuwoe, woe inan. Ya. Jadi, yang mubah nyan akan membuka pintu kepada makruh atau haram. Maka geuyue iem daripada yang mubah. Geutakot kepada sesuatu yang tidak bermasalah, geutinggalkan sesuatu yang tidak bermasalah karena geutakuti kepada yang bermasalah. Ya, benar. Wa ala fardi ألا يؤدي إليهما، ففيه ضياع الوقت فيما لا يعني. وعلى فرض, dan di atas takdir bahwa tidak membawaki ianya mubah kepadanya makruh dan haram, maka sabit padanya mubah itu menyia-nyiakan waktu pada barang yang tidak penting ianya barang. Tateukeudi pun peugah haba nyang mubah hana jatuh kepada makruh dan hareuem, akan tetapi geutanyoe jitamong di dalam ureuëng menyia-nyiakan waktu. Ka tapakék watée bak atra nyang hana peunteng. Pakék watée bak atra nyang hana peunteng untuk akhirat geutanyoe nyang geukheun deungon dhiya', sia-sia. وفي الحديث من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Dan sabit dalam hadis itu bermula. Dan sabit dalam hadis, sebahagian daripada bagus Islam manusia itu tinggalnya manusia akan barang yang hana penting ianya barang akan dianya manusia. Bahagian daripada tanda-tanda jroh Islam sidroe-droe ureuëng, yaitu geutinggalkan atra nyang hana peunteng. Teuh atra nyang hana peunteng, atra nyang hana faedah uroe akhirat. وقال الفضيل بن عياض, dan berkatalah Fudail bin Iyad. Ini dibaca Fudail, dia Fudail, baik dia baca bareh. وقال الفضيل, baik meunan. Tasghir. وقال الفضيل. Ditasghir daripada fadil. Ya. Fudailu, Fudail. Dan berkatalah Fudail bin Iyad, tidak ada haji dan tidak ada ribat dan tidak ada jihad yang paling berat itu daripada menahan lisan. Hana haji nyang leubeh brat daripada menahan lisan. Brat thon lidah daripada jak u haji. Soe galak jak u haji ngon hana peugah-peugah haba? Galak jak u haji kan? Na ék papai. Oh, sorry, bang. Dah mana ribat? Timpoh pih na makna. Até pih na makna. Markah pih na makna. Ya. Berjuang di jalan Allah. Jeuet. Ya, na dimaksud ribat nyan peue kheun tempat para syuhada. Dia termasuk yang Palestin dikheun dengan bumi ribat. Jadi pihak nyang sunat baca kunut nazilah tiep-tiep mayang. Tatuléh nyan doa. Doa tambahan, doa tulak bala. Imum paléng meuwatée baca kunut. Ya? Doa nyang gata lôn kheun nyan deng pih ka jeuet. Allahummahfazil Masjidal Aqsa minal yahudil haqidin. Peue nyang lôn kheun phon boh. Hai lheueh teuh Allahummaksyif anna ka? Allahummaksyif anna wa an jami'il muslimin minal bala'i wal waba wal fahsya ma la yaksyifuhu ghairuk. Nyan tatamah. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin wa adzillasy syirka wal musyrikin wa dammir a'da'ad-din. Na payah a'da'ana, a'da'ad-din, ya. Wa dammir a'da'ad-din. Dan hancurkan olehmu akan musuh-musuh agama. Nah, jih na doa nyan, wa dammir a'da'ana, dan hancurkan akan musuh-musuh kami. A'da'ad-din, teuh musuh-musuh kami, keu musuh-musuh agama. Jadi bèk a'da'ana, a'da'ana nyan, a'da'ad-din. Kemudian, Allahummahfazil Masjidal Aqsa minal yahudil haqidin. Ya Allah, Tuhanku, pelihara olehmu akan Masjidil Aqsa daripada Yahudi yang dengki, yang dendam. Allahumma a'idil Masjidal Aqsa ila rihabil muslimin. Ya Allah, kembalikan Masjidil Aqsa ke pangkuan umat Islam. Allahumma wa tahhiril Masjidal Aqsa minal yahudil ghasibin. Ya Allah, sucikan olehmu Masjidil Aqsa daripada Yahudi yang merampas. Ghasib, yang perampas tanah Palestina. Ada ya? Allahumma alaika bihim fa innahum la yu'jizunaka ya qawiyyu ya matin. Ya Allah, ya Tuhanku, di atas Engkau dengan mereka itu orang-orang Yahudi. Nyan doa, doa laknat, ya. Allahumma alaika bihim. Ya. Ya Allah, ya Tuhanku, ya, di atas Engkau, ya, dengan mereka itu orang Yahudi. Fa innahum la yu'jizunaka, karena mereka itu tidak melemahkan akan Engkau. Ya qawiyyu ya matin. Ya. Boleh ya? Fa innaka la yu'jizunaka ya qawiyyu ya matin. Allahumma munzilal kitab. Ya Allah yang menurunkan Al-Quran. Hazimal ahzab. Wahai Allah yang meruntuhkan tentara-tentara. Sari'al hisab, ya Allah yang maha cepat perhitungan. Ihzimil Yahuda. Hancurkan olehmu. Wazalzilhum, dan goncang, hancurkan olehmu akan Yahudi. Wazalzilhum, dan goncangkan mereka. Ya Qawi, ya Aziz. Allah yang Maha Kuat, yang Maha Perkasa. Allahumma wa man arada bil Islam wal muslimin. Ya Allah, ya Tuhanku, dan barang siapa yang bermaksud dengan Islam dan orang muslim, bisu'i, dengan kejahatan, fa asygilhu fi nafsih, maka sibukkan olehmu dengan dirinya. Artinya, warudda kaidahu fi nahrih, dan kembalikan tipu dayanya pada lehernya. Ya, waj'al tadbirahu, dan jadikan aturan mereka tadmirahu, ya, tadmiran alaihi, akan penghancuran di atasnya. Ya, program taktik, ya, kan? Pengaturan nyang ka ipeugét nyan beujeuet keu tukang peuhanco jih. Nah, tadmiran alaihi birahmatika ya arhamar rahimin. Artinya, Allahumma ansurna wal muslimin wal mustad'afin wal mujahidina fi Filistin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu. Allahumma ansurna, ya Allah, bantu kami. Ya, wal muslimin, dan bantu olehmu seluruh umat Islam. Wal mustad'afin, dan orang-orang yang lemah. Wal mujahidin, dan para mujahidin di Palestina. Tengok nan mantong. Bèk laan tapeugah tajak muprang keudeh, takirém péng keudeh, takirém bantuan. Nyan mantong hai. Kan cukôp kolot geutanyoe ureueng Islam. Kolot nyoe. Sekedar membaca kunut nazilah di tiap-tiap sembahyang fardu saja tidak sanggup. Apalagi membantu secara jiwa dan harta. Peugah-peugah mantong sayang awak Palestina. Sayang ureueng Palestina, sayang namiet Palestina. Doa tah. Kiban hubungan geutanyoe ngon ureueng Islam? Padahai kan bacut mantong keunong bala terhadap ureueng Islam ka sunat geutanyoe baca kunut nazilah. Kunut nazilah kan nyan hana khilaf nyan. Ureueng nyang hareuem kunut suboh iakui kunut nazilah nyang sunat. Kunut karena bala. Karena na sesuatu yang terjadi di kalangan umat Islam, walau sebahagian umat Islam. Nah, ka sunat tabaca kunut nazilah. Nyoe, mulai singoh. Imam wajib baca kunut nazilah di tiap-tiap sembahyang fardu. Bak limong watèe nyan. Nyan doa baca tanyoe tuléh, ya. Ya, gohlom jeuet, gohlom jeuet ata nyan. Ya. Allahumma ksyif anna, ya. Tapi jih beujeuet nyan doa khusus, ya, ke Palestina dan kepada seluruh orang-orang yang bermaksud, ya, jahat, ya, terhadap Islam dan umat Islam. Jihar. Kunut nyan sunat jihar tu. Ya. Na nampak baca kunut kan? Na nampak baca? Hai bak i'tidal rakaat nyang akhé. Kan? I'tidal rakaat nyang akhé. Seluruh seumayang. Baca kunut nazilah. Meunyoe kunut suboh, bak i'tidal rakaat nyang akhé seumayang suboh. Nyan, bang. Dak bak geutanyoe kon bala sidum. Hana teurasa. Bala rot raseuki, bala rot pikeran. Bala-bala rata sagoe tu. Nah, hana meunyueng. Atau ka hana meunyueng, ka keubai, ka biasa. Eh? Ya, ka keubôh. Sebab macam-macam jih. Teuka ureueng peugah lagèe nyoe, padé begini, padé beugana, ban seluruh nyan padé hana göt kali nyoe. Ulat nyan kan bala. Kresek daun, Jamur akrobat. Kan bala, ya? Ya, kan bala artinya mandum. Nyang peue kheun, nyang hana geutanyoe inginkan, kejadian-kejadian nyang hana geutanyoe inginkan nyan ka woe lam bala. Sunat nyan, tatulak bala. Cuma nyang keunong bala teupeudeh, hana that lahé tu ureueng. Ya. Nyang keuneuk peugah buh, geutanyoe nyang udeb dalam bala. Ureueng na péng hana seunang. Ureueng na péng hana seunang. Pulang ureueng nyang hana péng. Nyan meunyoe taneuk kie. Tapi na meunyan jah jeuet takie. Ureueng na péng hana seunang. Ureueng nyang hana péng seunang geuh. Hana leudeh maya. Eh? Ureueng na péng hana seunang, hana nyaman pikeran. Na ureueng hana péng, nyaman pikeran. Meunyoe takiah peue, dum ureueng nyang na péng hana nyaman pikeran, pulom ureueng nyang hana. Nyan meunyoe tabuka ulée ureueng. Meunyoe tabuka, taphok ulée ureueng, talhôh lam utak nyan, saban pikeran tu. Indomie lam ulée tu. Indomie nyang cawoe-cawoe meuputa-puta lam ulée. Siapa saja. Si miskin, si kaya, si jeulata, si mulia, saban. Nyan hana kenyamanan nyan bala. Ya. Bala nyan gara-gara maksiat nyang lahé-lahé. Maksiat lahé. Hana soe cegah. Eh? Nyan walaupun na abét lam nanggroe nyan 18 ribée droe, Allah teutap geukheun bala. Karena maksiat lahé. Tapi meunyoe maksiat jih batén, nyan Allah Taala hana neupeuumum lom bala. Nah, meunyoe ka lahé, nyan ka neupeuumum bala. Dan teupeugah maksiat nyan bèk bayang gitu. Awak meucewek tau. Hah? Tateuga maksiat lé nyang bayang, tateuga meucewek. Beutôi-beutôi maksiat lé nyang gèt that parah, that sagoe zina ureueng. Jahé maksiat nyang paleng rayeuk pun jahé terhadap ilmu fardhu ain. Jahé terhadap ilmu fardhu ain nyan maksiat nyang paleng rayeuk, ma maksiat. Nyan maksiat-maksiat nyang laén inan céh. Ya. Zina pat céh bak jahé ilmu fardhu ain. Korupsi pat céh bak jahé fardhu ain. Pembunuhan pat céh bak jahé terhadap ilmu fardhu ain. Ya, bah. Allahumma ksyif anna atau Allahumma dfa' anna. Meunyoe meunoe nyoe isyarah keupada nyang gohlom na. Meunyoe meunoe nyoe lakée pinah atra nyang kana. Nggih? Jadi, meuseulom meudoa nyan meunoe. Allahumma dfa' anna, ya Allah. Allahumma ksyif anna. Nyoe nyang kana nyoe pinah, nyang gohlom na, ya, hom. Kan? Ya, meunyoe lagée nyoe, nyoe geutanyoe dalam keadaan hana bala, tameudoa bék trok bala. Nyoe geutanyoe dalam keadaan meubala, neupinah bala nyang kana, ya Allah. Ya. Nyang gohlom na teuk, teuk kana, teuk pinah dah. Cuma gata peugah-peugah beureugon di. Ramé ureuëng kawot ngon ureuëng pinah. Eh? Ramé ureuëng kawot ngon ureuëng tula. Nah, itu nyang tugaih droe teuh. Nyang keujeuet lôn meuseu lam doa-doa biasa nyan, jareueng lôn baca doa nyan, nah. Meuseu lam doa lheueh seumayang nyan. Na tom deungoe lôn baca Allahumma ksyif anna, Allahumma dfa' anna al-bala lam doa-doa, doa-doa lheueh seumayang, doa lheueh pengajian. Hana kah? Ya. Nyan lam kunut na kan. Nyan lheueh seumayang, takira yue sama-sama yue kan. Kan? Ha, ayo kita sama-sama. Ha, itu ke nyang tulak. Ha, hana kawot, hana tulak. Ha, itu tulak. Ha, hana takawot, itu meunan-meunan lah. Jadi, meunyoe pinah, ya, atra bala nyang kana, meunoe. Meunyoe tayue pinah, ya, peue kheun nyang gohlom na, bubek teujadi bak geutanyoe, geuisyarah meunoe. Nyan meunan, nyan hana salah. Ka. Nyan teuk jamaah. Nah. Nah. Dem klik app. Nyang hana jih yue keutik, ya. Jok, bai, bandum-bandum nyang beujeuet, ya, teh. Tameudoa mandum teh. Ya, tameudoa geutanyoe keunong cit bala nyan. Hana meunyeusal. Ya. Geu ureuëng geuibadat meutamong neuraka lé Allah, hana meunyeusal. Ureuëng watée udeb Jadi ribat tu makna bunoe berjuang di jalan Allah. Hana haji nyang leubeh brat. Wa qala Luqmanu li ibnih, dan berkatalah Luqman bagi anaknya. Nyoe nasihat Luqman. "Lau kanal kalamu min fiddatin la kanas sukutu min dahabin." Jikalau adalah berkalam itu daripada perak, niscaya sungguh adalah diam itu daripada emas. Tateugeudi watée tapeugah haba lé geutanyoe berharga perak, tapi iem tetap berharga emas. Nyan tawarkan lé ureuëng antara perak ngon méuh, soe tapiléh? Ya, tapiléh méuh. Qala Ibnul Mubarak, "Ma'nahu law kanal kalamu bi ta'atillahi ta'ala min fiddatin kana sukutu an ma'siyatillahi ta'ala min dahabin. Wa huwa sarihun fi annal kaffa anil ma'siyati afdalu min amalit ta'at. Wa anna sumta afdalu minal kalam." Nyan ingat peugah, ya, surah. Ya, salah surah tu. Ya. Na ureuëng nyang peubuet salah, taiem cit. Pakon taiem? Sabab geupeugah lé Luqman, jikalau adalah kalam itu perak, nah, pasti diam itu emas. Ilôn kupiléh emas. Ya, enggak salah surah. Ya. Ya, payah ingat. Ya, kheun Ibnu Mubarak. Putra neupeugah lé Ibnu Mubarak. Bermula maknanya, kata Luqman, itu jikalau adalah kalam dengan taat Allah, itu sabit daripada perak, niscaya adalah diam jauh daripada maksiat Allah Ta'ala, itu sabit daripada emas. Seandai jih tapeugah haba berkaitan dengan taat Allah bernilai perak. Nalah diam daripada sesuatu yang maksiat, diam jauh daripada maksiat, itu daripada emas. Tapeugah haba menyangkut dengan taat kepada Allah, nyan perak. Taiem daripada sesuatu yang bisa menimbulkan dosa, nyan adalah méuh. Ya? Makna taiem peue hana tapeugah. Ya, kon taiem daripada maksiat, atau ureuëng peubuet maksiat nyang hana karu-karu, kon nyan surah. Diam jauh daripada maksiat. Ya. Taiem hana tapeugah sesuatu yang jadi maksiat. Nyan nilai jih méuh. Dan bermula dianya kheun Luqman itu sareh pada bahwa sungguh mencegah diri daripada maksiat itu lebih afdal daripada melakukan taat. Tatheun droe daripada maksiat. Taat hana tapeubuet, taat-taat sunat tadi, kan? Ha, hana tapeubuet, tatheun droe daripada maksiat, soe gét? Gét theun droe daripada maksiat. Ketimbang daripada taat tapeubuet, maksiat tapeubuet. Nyan pun bék salah surah sindreuk. Ureuëng na geubuet taat, maksiat pih na geubuet. Sidroe ureuëng teuk hana geubuet maksiat, taat pih tan. Nyan tapeugah gét ureuëng nyan. Jadi pike sigoe, ureuëng hana geubuet maksiat, taat pih tan. Na beutôi ya bai? Hana geubuet maksiat. Taat pih tan. Na beutôi ya bai? Meunentang haba. Até hana geutaat, nyang keu nyan maksiat. Kiban peugah hana geubuet maksiat? Ya? Nah, gobnyan maksiat hana geubuet. Ibadat pih hana. Ya. Peue até geubuet? Até hana geuibadat, nyang keu nyan maksiat. Hana geuibadat nyang wajéb, nyang ka maksiat. Kiban peugah hana geubuet maksiat? Makna hana geubuet maksiat keu lé ureuëng meunoe, hana geujak ceumeucue. Ya. Padahai pu ceumeucue hana, seumayang hana. Eh? Ha, mupat hana, ileumé, mita ileumé pih tan. Taat tapeubuet, maksiat tapeubuet. Nyan reuloh. Na sidroe ureuëng taat-taat nyang sunat hana geupeubuet ilée nyan. Maksiat geutinggaikan mandum. Ha, nyan leubeh gét meunan daripada geupeubuet taat dan geupeubuet maksiat. Wa anna sumta afdalu minal kalam, dan sareh lom pada bahwa sungguh diam itu kan tapeugah haba. Afdaliyah nyan kan diiktidak kepada sunniyah. Afdaliyah nyan kan dikehendaki kepada sunniyah, buet nyang afdal nyan kan sunat. Itu selamat. Dan bermula dianya diam itu asal. Asai-asai jih diam. Bicara nyan dudoe, ya. Ya. Selamat, ureuëng diam nyan selamat. Wasukutu fi waqtihi sifatu rijal. Dan diam pada waktunya diam itu sifat laki-laki. Nah, iem pada watée nyan sifat laki-laki. Meunyoe watée iem hana iem, nyan kon laki-laki. Ya, perempuan. Prek, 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 prek. Gitu kan? Nah. Jadi mana rijal inan pu. Nah. Pu kan? Nah. Sifat rijal, sifat laki-laki, ya. Nah. Kan makna jih orang laki-laki. Meunyoe orang laki-laki, nyan lawan jih orang perempuan. Ya kan? Nyoe keulaki-lakian, meuagam. Ya, ya, meuagam. Ya. Nyoe kan meunan meuinong. Nyoe meunoe sibak agam. Soe ureuëng nyang sibak agam, kon nyang teuga teumeunak. Soe cit ureuëng nyang diam pada waktunya diam. Nyang teuh waktu diam, di saat tidak menghasilkan faedah berbicara. Nyan waktu diam. Nyan baru sibak agam. Kama anna nutqa fi waqtihi, sebagaimana barang bahwa sungguh berbicara pada waktunya, min asyrafil khisal, itu sebahagian daripada semulia-mulia perkara. Berbicara pada waktunya berbicara, nyan itamong di dalam salah satu perkara yang sangat mulia. Jadi, teuyue iem nyang kon iem sabe-sabe. Teuyue peugah haba kon peugah haba sabe-sabe. Ya, na nyang harus iem, na nyang harus berbicara. Na nyang berpahala watée iem, na nyang berpahala watée berbicara. Wa sami'tu Aba Ali Ad-Diqaq, dan aku dengar akan Aba Ali Ad-Diqaq, Yaqulu, berkata ia, "Man sakata anil haqqi fahuwa syaitanun akhras." Ya. Bermula si man yang diam ianya man, jauh daripada kebenaran, maka bermula dia man itu syaitan yang bisu. Ureuëng iem daripada kebenaran, hana geusampaikan kebenaran, nyan syaitan akhras. Bék hana berlaku jih lé bunoe. Karena sukutu bunoe, karena sukutu min dhahabin nyan hana. Na teumpat iduek droe bunoe, iem nyan emas. Nyoe ureuëng harus mengatakan kebenaran, tapi geuiem nyan syaitan akhras. Nyang hana geupeugah gobnyan hana soe teupeu nyang beutôi. Ya. Atau nyang hana geupeugah lé gobnyan hana itinggalkan atra nyang salah. Geuiem hana geutem peugah. Nyan kon ureuëng, tapi syaitan bisu. Lé syaitan bisu lom. Ka. Nyoe tabaca aju nak glah. Bék seupotong-seupotong. Heh? Bék cok sikrek-krek. Amai aju untuk meukaleueng-kaleueng. Nyoe kan ka payah talewok kan? Na nyang iem syaitan bisu. Na nyang iem meuh. Kan? Na nyang iem magam. Ha, nyan na teumpat meuté-meuté. Qala, berkata ianya Aba Ali Ad-Diqaq, "Fa amma isaru ahlil mujahadatis sukuta." Falima arifu ma fil kalam minal afat. Summa ma fihi min hududin nafsi. Wa idhari sifatil madhi wal maili ila ay yatamayyaza min baini ashkalihi bi husnin nutqi wa ghairi hadza minal afat. Wa dzalika na'tu arbabir riyadhah. Ka. Berkatalah Aba, dan berkata Aba Ali Ad-Diqaq, maka adapun bermula mengutamakan ahli mujahadah akan diam, itu maka niscaya karena barang yang mengetahui oleh mereka itu akan barang pada berbicara, yaitu daripada segala penyakit-penyakit dan bahaya-bahaya. Ya. Bukan nan nyoe na neupeugah lé droeneuh iem daripada kebenaran nyan, ya, syaitan nyang bisu. Oleh nyan na iem adalah emas. Na berbicara min asyrafil khisal. Man ahli mujahadah pakon geuutamakan iem daripada peugah haba? Pakon geuutamakan iem? Ya, jaweueb jih, karena geuteupeue efek watée geupeugah haba. Karena geuteupeue efek peunyakét nyang teujadi watée geupeugah haba. Summa ma fihi min hududin nafsi, kemudian mengerti barang padanya berbicara, pane barang nyan min hududin nafsi, daripada bahagian-bahagian nafsu. Watée geupeugah haba na hak nafsu inan. Ureuëng nyang mujahadah tidak akan melakukan sesuatu yang berhak, yang punya hak nafsu. Maka watée nyoe meuseu geupeugah haba na hak nafsu inan. Na bahagian yang didapatkan oleh nafsu, maka hana geupeugah haba. Nyan alasan diutamakan iem. Wa izhari sifatil madhi, dan menampakkan sifat-sifat kepujian. Ya, meunyoe ka geupeugah haba treuk, nyan berarti ka lahé sifat-sifat bak gobnyan untuk mendapatkan pujian. Gobnyan sidroe ureuëng nyang paséh, sidroe ureuëng nyang mantap. Dipujoe lé gob. Ya. Na keumeukeureuléng kepada pujian. Dan wal maili, dan condong kepada bahwa menuntut beda ia daripada antara asykalihi, daripada, peue kheun, teman-temannya. Asykalnya ureuëng nyang peue kheun nyang na seumasa, nah, teman-teman beujeuet. Bèk beumakna beuntuk. Daripada antara teman-temannya, bihusnin nutqi, kiban beda dengan jroh pembicaraan. Kadang-kadang watèe geuneuk peugah haba nyan na ikheun lé até, nyoe meunyoe droe kupeugah haba nyoe pasti beda ngon awak jih peugah. Nyoe kupeugah haba nyoe ngat beda droe ngon awak jih. Nyan, karena na nyan deuh nyan lam até, maka hana geupeugah haba. Ya. Karena, ya, idéh ilikot. Até galak peugah haba, diam. Ya, nyoe lam Ihya meunan bah. Ya. Até galak peugah haba, diam. Até galak diam, peugah haba. Galak peugah haba, pakon iem, nafsu nyang yue peugah haba. Galak diam, pakon peugah, nyang yue iem nyan nafsu. Peugah haba ngat meulawan nafsu. Peugah pih nyang penting sit, bèk peugah broh utôh, nah. Ya, nyoe bèk kapeugah-peugah, nyan meunyoe kapeugah kah meu keu lé ureueng nyan. Nah, nyoe ka iem nyan, insya Allah seulamat kah, nyan cocok mandum. Nyoe kapeugah nyan meu keu, nyan watèe nyan peugah. Hana ka eu bèk. Nah, peugah. Nyan, kapeugah haba bacut. Nyan, ngat ituri kah bacut. Nyan, ngat itusoe-soe kah. Nyan, nyan iem. Nyata jih yue. Nyan meunan. Ka. Wa ghairi hadza minal afat, dan lain daripada ini, daripada, ya, penyakit atau bahaya-bahaya. Jadi, nyang keu nyan alasan. Pakon ahli mujahadah geuutamakan diam? Jaweueb jih, karena geuteupeue bahaya negatif, bukan efek yang negatif daripada berbicara. Yang negatif nyan, apakah itu ujian, ya, atau bahagian nafsu, nah, macam-macam lah. Ka. Wa dzalika na'tu arbabir riyadhah. Dan bermula demikian, mengutamakan diam itu adalah sifat orang-orang riyadhah. Arbabi, sahib-sahib riyadhah, ureueng nyang melatih diri. Wa hadza ahadu arkanihim fil manazilati wa tahdzibil khalqi. Dan bermula ini diam, itu salah satu rukun mereka itu, ahli orang-orang riyadhah, pada manzilah-manzilah dan pada memaniskan akhlak. Membaikkan akhlak dia. Mamèh dia, tahdzib. Wa qala Dzunnun, dan berkatalah Dzunnun, "Aswanun nasi li nafsih, amlakuhum li lisanih." Aswanun nasi li nafsih, amlakuhum li lisanih. Bermula yang paling membentengi manusia bagi dirinya manusia, itu yang paling memiliki mereka itu manusia bagi lidahnya. Ureueng nyang paleng terbenteng adalah ureueng nyang paleng menguasai lidah. Ya. Ureueng nyang paleng terbenteng, meunyoe ureueng ka terbenteng nyan ka ureueng seulamat. Ya, ureueng nyang paleng seulamat adalah ureueng nyang paleng kuat menguasai lidah. Ulôn ureueng ka jeuet keu public figure. Ya. Ya, nyoe salah-salah ubak-ubak meuramah aju. Public figure, figur publik. Ha, ureuëng ka ianggap tokoh lé gob. Nyan haba nyan masalah geupeugah nyan meureuh-reuh. Ha, meureuh-reuh, meutalo-talo, meuuroe-uroe haba nyan bak koran. Gara-gara silap geudikreh. Ha. Ureuëng biasa mantong nyang paleng seulamat adalah nyang paleng menguasai lidah. Ka lheueh tabaca keusimpulan pih hana. وبالجملة فاللائق بمن يؤمن بالله تعالى حق إيمانه وباليوم الآخر ووقوع الجزاء فيه أن يستعد له ويجتهد فيما يدفع به أهواله ومكاريهه. فيأتمر بأوامر الله تعالى وينتهي من مخالفته. Dan dengan kesimpulan, maka bermula yang layak dengan orang yang beriman ia dengan Allah Ta'ala akan sebenar-benar imannya dan beriman dengan hari akhirat dan beriman dengan terjadi balasan, ya, padanya hari yang akhir, itu bahwa mempersiapkan diri ia baginya hari akhirat dan bersungguh-sungguh ia pada barang yang menolak, ya, ianya man dengannya barang أهواله akan haru-haranya hari yang akhir, ومكاريهه dan segala kebencian-kebenciannya hari yang akhir. Jadi, yang layak bagi ureuëng yang beriman, bila yang beutôi-beutôi beriman dengan Allah, beriman dengan uroe kiamat, beriman dengan na balasan watée uroe kiamat, nyan harus geupersiapkan droe geuh, ya, dan geumeusungguh-sungguh pada sesuatu yang bisa menolak haru-hara dan perkara-perkara yang dibenci pada hari kiamat. Nyan keunan, sungguh-sungguh keunan meuhabéh-habéh. فيأتمر بأوامر الله. Ya, maka menuntut perintah ia dengan segala perintah-perintah Allah Ta'ala dan menuntut larang ia daripada menyalahinya Allah. Ya. Apa kan iktimar. Iktimar menuntut perintah. Menuntut perintah pun melakukan perintah, ya. Ya, melakukan perintah, ya, dan melakukan larangan. Jeuet nah. Geupeubuet ubena perintah, geutuntut perintah droe geuh dengan segala perintah Allah dan geutuntut larang droe geuh daripada menyalahi dengan Allah. Nyan فيأتمر. فيأتمر, maka geutuntut perintah ia dengan segala perintah Allah. وينتهي, dan geutuntut larang ia daripada menyalahinya Allah. Geutuntut perintah droe geuh untuk geupeubuet seluruh perintah Allah dan geutuntut larang droe geuh, ya, daripada menyalahi dengan Allah. ويعلم أن من أهم ما عليه ضبط جوارحه. ويعلم. Gatah ba أن يستعد. ويعلم, dan bahwa mengetahui ia akan bahwa sungguh من أهم ما, bahwa sungguh sebahagian daripada yang paling penting barang di ateuehnya siman ضبط, isim akhar, itu mengendalikan anggota-anggota nyaman. Mengendalikan anggota-anggota nyaman. Nyan buet nyang paling penting. Nyan ureuëng ka yakin gobnyan, beriman gobnyan dengan iman sebenarnya pada Allah, pada hari akhirat, pada na balasan uroe akhirat, nyan beuyakin gobnyan bahwa perkara yang paling penting adalah mengendalikan anggota tubuh, bék jatuh dalam tempat-tempat yang dilarang oleh Allah. Fa innaha ri'ayahu. Maka sesungguhnya anggota tubuh itu rakyat-rakyatnya. Riayah jamak rakyat. Rakyatnya man. Wa huwa mas'ulun anha. Dan bermula dia nyaman itu yang dipertanyakan daripadanya seluruh anggota-anggota tubuh. Jarihatan, jarihatan. Satu anggota tubuh, satu anggota tubuh. Saboh-saboh dia. Hah? Minta pertanggungjawaban dengan tadi. Teng, bagi teng. Ya. Kiban ka peulaku mata. Habéh nyan kiban ka peulaku geulinyueng. Kiban ka peulaku lidah. Saboh-saboh, jarihatan, jarihatan. Saboh-saboh anggota geulakée pertanggungjawaban. Rakyat nyan. Tanyoe bos, tanyoe pimpinan. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Qala Allahu ta'ala, "Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Dalil jih firman Allah, sesungguhnya pendengaran, wal basara, dan penglihatan, wal fu'ada, dan hati. Bermula itu, bermula tiap-tiap mereka itu, itu ada kana anhu, itu ada yang tiap-tiap daripadanya itu yang dipertanyakan. Inna sam'a wal basara wal fu'ada. Kullu dzalika, kullu ulaika, yang bermula tiap-tiap mereka itu, itu ada yang tiap-tiap, anhu, daripadanya tiap-tiap, itu yang dipertanyakan. Ya. Mandum anggota dipertanyakan. Wa ya'lamu anna man min aksaril ma'asi adadan wa aisariha wuqu'an ma'asiyal lisan. Dan diketahuikan akan bahwa sungguh sebahagian daripada yang paling banyak maksiat, nisbah angka, nisbah bilangan angka. Dan yang paling mudahnya maksiat, nisbah kejadian, itu maksiat lidah. Ya. Maksiat yang paling le adalah maksiat lidah. Maksiat yang paling jadi maksiat lidah. Paling mudah terjadi, ya, maksiat lidah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Wa walidina wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Li masyayikhina wa li jami'il muslimin wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ajirna wa walidayna minan nar wa la taj'alna wa walidayna hataban min hatabin nar. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadikas shalihin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma ij'al akhira kalamina wa kalami walidayna inda intihai ajalina qawla la ilaha illallah. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استر على أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. صلى الله.